avec impact na idéologie, journal télévisé en kikongo facile, charge ya ba Ne Kongo oyo bopona, bovota, nayebi ke boza na plaisir ya kolanda journal oyo. Ha, tosekaka na bino po toza na biso na kanda te. Bo Shole poto sérieux. Po na moto asimbi présentation yango, ha, Claude Mavinga. Toleka. Événement, événement. Bana Kini, bana Sefa, boya kotala le leader naturel de Victoria Eleison, Joly Mubiala Baki Amen, le grand artiste musicien, chanteur de charme, ce vendredi 9 octobre 2015, na ba 21h, na kati ya Romeo Golf, sur l'avenue de la Justice, na commune ya Gombe. Ekoyinda mabe parce que Joly Mubiala, une voix, un charme, la boussole, akopanza nuance na ndenge ya jeu te na Romeo Golf, le vendredi 9 octobre 2015, à partir de ba 21h. Souri Kacharel, Amelo, Jackie Maria, cadeau ya anniversaire, dikando mwana Kini, mpe biloko misusu ya moto moto ekobetama. Bokozwa basuka na ba mélopées immortelles. Ekozala mobange na concert de nostalgie avec ba grands prêtres de Likonzinga na Pointe. Soirée de retrouvailles ya somo somo. Noko, oyo ezali cadeau signé Direct TV, chaîne ya communication facile, mpe Afobe Fondation. Tuna ngai nini? Droit d'entrée, 30 dollars ya bule mpo na singleton, 50 dollars ya pambala pambala mpo na couple. Attention, attention, lokola keba, parce que oyo ezali rendez-vous de sapeur blouson, eloko pamba. Kombo naleli lelo Souri Kacharel, souci na nga bolingo. Engengeli ya mola torda ya Kongo mwana oyo. Namelaka soki atali kabisi ya bolingo zwa ngangu. Natia yo na mémoire nayembi na nzembo. Fongola nga na lilo. Tikitsa, tikitse. Donc le 9 nazali awa. Naosenga ba Victoriens nyonso, tous les Congolais, Kinois, Kinoises, boya ebele, baya kovivre Baki Emen, Mubiala, leader naturel, Mvulusi, Boussole, Saint-Esprit, bakombo nyonso bino bokopesa nga. Donc, awa, awa, le 9 octobre, awa, na Romeo Golf. Boya, boya kovivre Victoria Eleison. Eza bo moko. Donc, ndenge nayebisaki bino, tobandaki, nasali makambo tout, sikoyo ezali neti première sortie depuis vieux aza na se ya mabele, donc mbala liboso tokutana na Romeo Golf. Nasengi na bato tout, ozala mfumu, ozala ndenge nini, ozala ndenge nini, mwasi, mobali, tout, boya tokutana awa na Romeo Golf le 9 octobre. Eserta yango wana. Ah, ngai ye, nakokende na Romeo Golf, qu'il vente ou qu'il pleuve. Fidèle au poste, Kikongo facile, charge ya ba Ne Kongo, c'est que diambu, c'est que problème, kilumbu ya bubu, e munwe. Beto me kutana diaka samu na kwiza kupesa beno bansangu na ndinga ya Kikongo, charge ya ba Ne Kongo, ya kele mfumu ya ba journaux tout ya Kikongo, yina me kwizaka pesa facilité ya ba Ne Kongo nyonso ba kwiza comprendre ba actualité ke na kuluta na bwala avec impact na idéologie. Kinshasa mbote na beno partout beno ke kulanda beto. Bika Mfumu Nzambi, mvangi ya zulu pe ntoto, yandi kwiza sakumuna beno na mutindu beno me pona beto samu na kuvanda informé. Bampangi ya luzolo, beto kwiza zibula bansangu ya bubu na kwiza tuba eti yina kele ministre ya communication pe média Lambert Mende Omalanga pe porte-parole ya gouvernement, beno ndimila munu na inzo na yandi ya kisalu, yandi kwizaka sadisa point de presse ya kusikana ve kisika nini, yandi kwizaka tubila mambu me tala kaka na kati ya bwala na beto République Démocratique du Congo, Ba détails beto baka yawu na kati ya reportage yayi. Ministre ya Communication mpe Média, Lambert Mende Omalanga, vanda na ntwala bampanzi nsangu kilumbu ya bubu yayi kuna na cabinet na yandi na commune ya Gombe. Ya kwisa tubila makambu zole me tadila actualité ya insi na beto, yina ke la inconstitutionnalité na ya me tadila proposition ya loi fixant conditions ya organisation ya référendum awa na insi na beto, na démission ya ancien gouverneur ya ancienne province ya Katanga, yina ba me binga Moïse Katumbi Chapwe. Ya wina na point de presse ya kwisa tuba ti débat yango ke na kusalama na insi na beto, bantu mingi, ba politiciens mingi ke kuzola ve insi kufonctionner na mutindu mosi ya kitoko, sambu bo ke na kuyindula ti insi ya beto na kufonctionner na mutindu ya kitoko, il faut kina kaka bamfumu ya impa bayayi ta kota na après ba élections ya 2016. Sambu ba me kumona ti, ya me kutuba ti ba kota na 2011, makambu bo ke na kusala nyonso bo ke na kumona kaka imbi. Ya wina, bo ke na kubuya insi na beto kufonctionner na mutindu mosi ya kitoko, sambu gouvernement kwisa baka na possession na bo proposition ya loi mosi yina me tadila makambu ya référendum awa na insi na beto, na kutuba ti loi sur le référendum na insi na beto kele manière mosi mpi ya kukotisa bamfumu ya impa na insi na beto, yo kele ba élections na référendum. Kasi bantu ke zola ve kuwa makambu ya référendum ya, alors que yo ke manière ya kitoko ya kupona bamfumu ya nkaka na insi na beto. Na yo mona ti gouvernement ya kubaka loi yayi kele proposition ya ba députés zola kukotisaka yo, sambu bo kumona ti loi yayi na insi na beto yo ke na loi tadila référendum ve. Bo kwisa proposer, gouvernement kusepela na loi yayi, bo kuproposer que bo kupona bantu na mutindu mosi ya kitoko, kasi ba acteurs politiques mingi mingi ke zola kuwa makambu yayi na makutu na bo ve. Bo ke tuba yo ke inconstitutionnel, alors que yo ke dikambu mosi ya mbote, fweti na bansiku mosi ya mbote, yina fweti nata yo na ntwala na mutindu mosi ya kitoko. Dikambu ya zole ya kwisa tuba dikambu ya démission ya ancien gouverneur ya ex-province ya Katanga, Moïse Katumbi Chapwe, yina me kukatuka na kimvuka ya PPRD, mpi me kukatuka na poste ya gouverneur ya Katanga, ka province yayi vanda kuexister diaka ve. Nyonso yayi kele bambiso ya ke na yo, ya ke zola kupesa mingi mingi na population ve, na kumonisa que yandi mosi mpi ya me kugérer insi yayi pendant 4 ans ya mvimba, mandat na yandi en tant que gouverneur, yo kumana banda ntama, kasi ya kucontinuaka. Bungu kutu ba députés provinciaux ke tuba modèle yayi. Ebuna ba députés nationaux ya ke na mandat, beto zaba ve ke na droit. Est-ce que bo ke na droit ve par rapport ba ya nkaka, bo ke tuba bima mpamba, ya bo ke na kutuba bo ke inconstitutionnalité? Est-ce que ata ba élections yango, façon ministre me kutuba ba élections yango kusalama, yo ta salamaka kilumbu yo yina bo me kutula na constitution, na heure nyonso na constitution, yo ke modèle ve, ba élections ta salama na insi na beto na mutindu ya kitoko, na kurespecter constitution. Na nsuka, jeu ya question-réponse kwisa pesama, ya vutula bamvutu na ba questions nyonso ya bo kwisa yula yandi na mutindu mosi ya kitoko. Ya kieleka bampangi ya luzolo, beto me bakusa ti bisalu ke na kusalama mingi, mingi, mingi na ba macadam, révolution de la modernité ke na kukota, kasi ba caniveaux mingi ya kele bouchés, ya kele saleté, beto tambulaka na ville province ya Kinshasa, beno landa ba condensés ya ba images yayi. Bamfumu ya insi bakaka ngindu ya mbote na kusala révolution de la modernité, na kumona que banzila, bo me bongisa banzila na mutindu ya kitoko, et puis ntangu bo ke sala banzila yina, bo ke sala na ba caniveaux. Kasi ba caniveaux mingi na mbanza Kinshasa, beto me sala constat, yo ke ka yo polele, ya kuzipama kele ve, kikuma inki, beto zabaka beto ve. Yo yina beto ke na kutana ingénieur mosi, Fiyu Ndondo Boni, yandi ya kwisa kuexpliquer beto na mona que entrepreneur ntangu ya ke sala kisalu na yandi ya ke bon de commerçant. Il faut ba études ya mbote kusalama, samu ntangu ya ke sala kisalu na yandi, ya kubaka intérêt. Kasi ba études mingi mingi na nsi na beto, yo ke salamaka yo ve, yo yina beto mona ba bisalu mingi ke kwendaka, mais na nsuka, yo ke kumaka yo ve. Yo yina beno tala ba caniveaux mingi mingi kele polele awa. Bo ke lomba que ntangu ba études ke salama, il faut bureau d'études yayi ke na côté ya Limete ke sala kisalu na yo na mutindu ya kitoko. Bo sala ba études samu banzila ntangu bo ke sala yo, yo kusala na mutindu ya kitoko, sala na ba normes, au lieu kusala modèle yayi, mpamba mpamba, war war, nzila kusalama, yo kuma na nsuka ve. Bo nde ba caniveaux ke polele, yo, il faut kufika yo na mutindu ya kitoko pour que ntangu bisalu ke salama, yo sala na mutindu ya kitoko. Mpidi yayi, yo ke mbote ve na mona caniveau polele, bana fioti lenda zenga na ntangu mvula ke nokaka, ya kudinda na kati. Or, nous avons la profonde douleur de vous annoncer, sambu caniveau wa polele, masa me nata mwana, yo ke kiadi. Beno zipa yo, ta vanda kima kitoko. Ya kele mpasi mingi samu na population ke zingilaka kuna na quartier Bumba na Sanga-Mamba, ba kele ba difficulté ya mingi na mambu me tadila banzila, et puis ba érosion ke na kumenacer bawu. Charge ya ba Ne Kongo, Kikongo Facile kitaka kuna samu na kusadila beno constat yayi, beno landa na reportage yayi signifié par yandi mosi Gracia Disasi. Population ya quartier Bumba na Sanga-Mamba na commune ya Ngaliema, bampangi ya Vincent, ba ke na kudila na bamfumu ya bwala na beto République Démocratique du Congo, surtout bayina ke tadilaka mingi mingi makambu ya kutunga banzila. Beno tala difficulté ya nzila ba kele na yo côté yayi kwaku, bampangi ya Vincent. Nkutu mvula kunokaka kilumbu yina, beno tala mutindu nini ya me kucréer grand dibulu awa na mpila beno ke na kumona. Ba camion ke sadilaka transport to mpi ya ke lutaka côté yayi kwaku, ba ke sadilaka kaka mingi bamituka ya marque ba Land Rover ya ntama, to mpi bawewa kaka na mpila beno ke na kumona côté yayi kwaku. Mwa wenze yayi, bampangi ya Vincent, ba commerçants ba ke na kudila, ba ke kwendaka kusumba babima na bo ntamba, mais samu ba kwisa na yo awa, nzila nde ke déranger ke bo na mutindu mosi ya kutubila ve. Kana nge me pusana pembeni tala. Grand érosion mosi me salama côté yayi kwaku na quartier Bumba na Sangamamba, kaka na commune ya Ngaliema. Beno ndimila munu ti kana bamvula meka noka zole to mpi tatu awa, bayinzo yayi beno ke na kumona pembeni awawa, nyonso ta dindaka yo kaka na kati ya érosion. Bantu to mpi population me bakama côté yayi kwaku, ba ke kuma ba locataire na mutindu mosi ya kutubila ve. Sambu na yo, beto ke na kulomba kaka na bamfumu ya bwala na beto, République Démocratique du Congo, beno tula ntete mayele samu na quartier Bumba na Sangamamba na commune ya Ngaliema. Côté yayi kwaku population ba ke na kunyonga samu ti nzila ya kudilutila ya kele nkutu ve. Samu na mambu me tadila ba érosion, beno sala nswalu nswalu samu ti beto me kuma na période ya bamvula. Kana mvula meka noka awa, bidilu na bidilu na bantu yayi me bakama tout au long ya érosion yayi. Na mbanza ya Matadi, mingi mingi na Kongo Central, bampangi ya luzolo, quartier Lubokolo, bambiaka ya Matadi ba me zaba ba kele na ba difficulté ya kusekana ve, surtout maza kuna mpasi, nzokande ba ke tubaka l'eau c'est la vie. Beno tala condition ya maza ba ke na kunwa en plein 21e siècle. Beno ke pesa charge ya ba Ne Kongo, Kikongo facile raison. Beno landa Grâce Disasi me bola vutuka samu na commentaire. Population ya quartier Lubokolo na mbanza Matadi na province ya Kongo Central, beno ndimi na beto ke ba ke na kunyokoma na mambu me tadila maza, kwaku maza luvenzo na luvenzo. Maza ya Regideso kutu ke kumaka ve. Banda ba me salaka quartier Lubokolo ya mvimba e munu e, ba ke sadilaka kaka maza ya source yayi façon beno ke na kumona. Ya vwanda maza kunwa, maza kusadila nyonso, ya vwanda bilele na malonga. Awa nde ba ke kwizaka baka yawu. Kutu muntu me bakaka dikanisi ya kusala source yayi, a me kufwaka nandi lokola ba ke tubaka muntu meka sala kima meka kufwa nandi. Entretien ke salamaka diaka ya mbote ve, ya me kumaka na yawu ba vers façon beno ke na kumona, beto zaba ve kana ba ke nikaka yawu to inki mutindu. Beno ndimi na beto ke bana ke vwandaka kwaku lokola ba ke yobilaka kaka maza yayi, ba ke telaka na bawu ve, donc misielele kaka na nzutu, samu maza ngo, côté kwaku ya me manisa baka ba vers na ba vers. Tala! Bamfumu ya Regideso, beno mona loin ntangu yawu yayi, population me fuluka kwaku na Lubokolo, beno kwiza tudila bawu ba tuyau ya Regideso, ba baka maza ya kitoko ya bwala na beto mosi, samu ba banda kufuta ba facture na bawu kitoko, pe mbongo ke kota na caisse ya l'État. O beto tubaka ve, beto me tuba, population ya Lubokolo, bawu pe ba ke na kunyonga, ba ke na kuvingila beno sala kisalu na beno. A beto bantu, c'est que diambu, c'est que problème na commune ya Nsele, bampangi ke zingilaka mingi mingi na quartier ya Mpasa. Bampangi ba ke na kudila samu ti ba kele na marché ve, kisika nini ba lenda tekila normalement par rapport ya ba commune ya nkaka, ba me dila to pe ba me budisa meli na micro ya Kikongo Facile, beto landa. Awa beto kele na commune ya Nsele, na Mpasa Maba, côté ya kwaku population ke dila makambu me tadila wenze. Bamama nyonso ke teka babima côté ya kwaku, bo ke teka bima ya nkaka na ntoto, ya nkaka bamesa ya bo mosi me kufabriquer, mais na zulu kana mvula ke noka. Côté ya me tula bisasandala, beno tala façon me tula bamwa wenze bamandalala côté ya kwaku, ba parasol nde ke sadisa bo na kubuma na mwini kana ntangu kele, mais kansi kana mvula ke noka, kwaku moyen bo teka, yo ke vanda ve. Tala babima nyonso ke tekama kaka awa ya nkaka na ntoto nkutu, ba thomson, ba tomate, ba aubergine, babima ya kudia ya mutindu na mutindu, ke tekamaka côté ya kwaku en plein air. Bamatembele nkutu na ba bassin na yo, yo ya me tula na ntoto na poussière ya kisiku ya beto zaba ve, yo ta suka inki mutindu. Côté ya kwaku ya nkaka beno tala façon bamama ya kwaku ke na kuteka bima na bo na kati ya mwa congélateur, bo me kangula yo, nyonso ekuma nki, kele kukonda mesa, moyen bo kuteka mbote, yo kele ve. Beto ke teka bien ve. Beto ke na kudila konso ntangu samu na nki? Beto ke zola nde wenze ya yo mata yo kwisa nene, ata l'État kwisa beto futa bampaku. Bo sala beto zandu samu beto teka konso ntangu. Beto ke na kota Mpasa, Mpasa Maba. Beto ke souffrir moyen kele ve. Façon bamama ya me kudila kana moyen kele, beno tudila bo wenze côté ya kwa, ata bantu ya ntima mbote, beno tudila bo wenze, yo ta sadisa bo, au lieu bo kuteka bima na ba condition ya mpasi modèle yayi, yo ke déranger bo, yo ke kiese ve. Comme révolution de la modernité ke na kukota, beno kotisa mpi côté ya kwaku, yo ta vanda kio mosi ya kitoko. Mpi diayi, yo kele kiadi. Na côté na yandi mpe ministre ya sport, bampangi ya luzolo, beno ndimina munu, Excellence Denis Kambayi. Beno landa page magazine kisika nini yandi mpe kwizaka budisa main libre. Beno kwiza landa, beno bakusa wapi façon kisalu ke zaba salamina na kati ya reportage yayi rendu par Olivier Lola. Jamais na histoire ya nomination ya ba ministres nationaux na sport na République démocratique du Congo, beto me kwisa mona engouement ya mutindu yayi façon beto constataka yo kilumbu ya nomination kuna Radio Télévision Nationale Congolaise na date ya le 25 septembre 2015, kwisa ku annoncer na ordonnance présidentielle que Denis Kambayi me kukuma ministre ya sport na kati ya insi na beto. Ntangu beto kuma na siège ya Grand Kasaï to na inzo na yandi, kwaku bantu vanda nyata muntu nge kulomba pardon samu nombre ya bantu kuvandaka ya mutindu ya kusakana ve. Nyonso ya na kumona ti président de la République me kusala choix ya kitoko na kupona Denis Kambayi na kutula na poste ya samu na fair play na yandi. Parmi ba visiteurs nyonso ya kwisaka mingi mingi na kuprésenter ba civilités na bo na soirée yayi na nouveau ministre ya Jeunesse, Sport et Loisirs, beto monaka mosi ya président ya ba parlement des jeunes na zina Eric Ngoy Sope, yina vanda accompagné na base na yandi. Avant même arrivée ya nouveau cabinet ministériel na yandi, samu na cérémonie ya remise et reprise, Denis Kambayi vandaka surpris na kumona ti bantu vandaka kidikidi, bo nyonso ke na kukumisa yandi, nyonso yayi ya ke na mona que mandat na yandi na ministère ya Jeunesse, Sport et Loisirs, yo ta vanda fructueux sambu accueil yayi yo me salamaka ntete ve, et puis président salaka erreur ve na kupona yandi. Patron ya impa ya sport congolais vandaka na kiese na kumona que engouement vandaka, et puis bâtiment vandaka ya kufuluka na bantu ya mutindu na mutindu na rez-de-chaussée nkutu. Moyen kutuba, yo vanda ve na kukota kwaku, yo vandaka mpasi. Émerveillé na makambu nyonso yayi, kiese ya kusabalala, ya kutuba ti engouement nyonso ya bantu yayi me kwisa na kutémoigner soutien na bo, et puis bo nyonso bo ke na kutula yandi maboko de sorte que ya kuévoluer kitoko na kati ya domaine yayi ya sport. Toute tendance vanda confondue awa, yo vanda bantu ya ballon, yo vanda bantu ya handball, ba tendance nyonso, côté ya kwaku vanda ya kufuluka na mona ti bo me kwisa pesa attachement na bo, et puis yandi na munoko na yandi ya konda ve kuvutula matondo na chef de l'État. Ministre ya Jeunesse, Sport kwisa baka enfin ba fonction na yandi na maboko na mutindu mosi ya kitoko, na humilité nyonso, na responsabilité doublée ya patriotisme, na devoir ya kuaccomplir tâche yayi na mutindu mosi ya kitoko. Mais passage déjà ya Denis Kambayi na ministère ya sport, yo ke na kumona que yo ke na kupesa ba promesse ya kitoko, sport na beto ta kukwenda ntwala, muntu ya modèle ya wumela wumela ntete ata na siège yayi, yo ta vanda kima kitoko. Samu bantu yayi, pardon. Matondo mingi, beno tala ntete façon kalayi ngangu kalayi te kini ke lutaka awa na morgue ya Mama Yemo, constat Kikongo facile, beto landa. Ambiance ya ke lutaka na morgue ya hôpital général ya Kinshasa me kuintéresser journal télévision ya Kikongo facile na kumona ti bantu mingi ntangu bo ke kwisa awa na kubasisa bamvumbi na bo, bo ke tula kwa na morgue yayi, bo ke vanda muntu na muntu na position na yandi, beno tala ba kayele ngangu nge butuka côté ya kwaku, bantu ke tambula ba fleurs, nyonso na kuteka kuzwa mwa 10 francs, côté pembeni, bo ke teka bilele, nyonso ya nge me kwisa beno sumba lele ve, beno kwisa awa beno discuter, ba ya ke na kudiscuter lele ya ka bo me kwisa accorder, bo kusumba lele, bo kwenda bo latisa mfambi na bo ya ke na morgue kuna, bo kuvwatisa yandi, bo sumba cercueil pembeni awa, nyonso ke tekama kaka awa, ba ya ngangu kutu na kukitisa mwa ntima, beno tala façon nwa mwa malafu ya madidi awa, de sorte que malafu bo ke nwa bo yo kitisa bo ntima sambu nyonso ya ke nki, souci, bassesse bo ke na yo, bo me vitisa mosi na bo ya ke cher, na bo ke sala ba makambu modèle yayi. Kalayi ngangu nde kalayi ngangu côté kwa ba kalayi ngangu neti yayi nkutu ya maneti me tena maneti awa, surtout que bibembe mingi na Kinshasa ke vandaka na mvumbi me fwa, nge mona yo kumani bonne de fête, yo na ba jeunes ya me comprendre yo mpi, kalayi ngangu na bo ke sala awa na mutindu mosi ya kitoko na mona ti ba maneti na yandi ya me tulaka na kukingilaka na client kwisa, bo kudiscuter sambu ya kuteka kuzwa ata mwa 10 francs kusalisa mabuti na yandi. Mutindu population ke motisa yo ke mbote, kansi ka beno ke sala na propreté nyonso, beno zaba que mvumbi bo ke pesa na luzitu. Kasi ya beno vanda beno me yantika loyenge déjà awa na morgue, beno ta kuma na banzo, yo kuma ambiance kafu kafu, alors que beno ke na bampangi ya nkaka ke na mawa, beno ke kusepela on dirait yo ke kima mosi ya fête, nzonka nde ebembe ke vandaka fête ve, yo ke vanda ntangu ya kucommémorer nge kuyindula, yandi me kwenda tour na munu, yo ta vanda inki mutindu. Matondo mingi bampangi ya luzolo, tala façon beto kuma na nsuka Kikongo facile, c'est que diambu, c'est que problème ya kele journal na beno ya ba Ne Kongo, beno continuer toujours kusoutenir beto, samu beto kwenda na ntwala, ya kele le seul journal yina ya kuzaka baka monopole ya kuinformer ba Ne Kongo, mpe ba ya kuzaka bakusa information, ya kele nde Kikongo facile, c'est que diambu, c'est que problème, ba notable nyonso, ba politicien, charge na beno ya yemeka tuba, nkangu ke kuwa. Merci na équipe rédactionnelle, mu monaka muntu vandaka na édition ya Kimba Bubu, Gracia Disasi na manima caméra, Fiston Boko, le caméraman de guerre, kasi beno zimbana ve, Flori Manda, Manda ya ba Flori, vandaka na côté ya serveur central, coach Morino, merci na José Osomba, na Arnold Kelani na côté ya montage. Bien sûr, beto kutana beno semaine ke kwiza, samu kaka beto kwiza pesa beno nsangu na ndinga ya Kikongo. Kasi ba Ne Kongo ba ke tubaka play. Kuzola vanda, yekula moyo. Faut kusubir ba conséquences. Mbazi! Voilà, voilà, voilà. Babi mbote na monde entier. Babi bana Poto, bana Kinshasa, bana Brazzaville. Bana monde entier. Babi bokende bino mosika mosika te, bolela lela mingi, Rihanna Domingos, la tête troublante. Pita sima sima. Fallait kaka koleka na télévision. Babi siko désormais, émission na bino, hein, Rihanna la tête troublante, oprésenter bino. Babi vraiment, Kikongo balobaka que non, Poto na sima ndako. Poto na sima ndako, ça veut dire quoi? Masolo ya Paris emonani, masolo ya Londres emonani, masolo ya Belgique emonani, masolo ya partout. Donc, bana Kin, bana Kin, bobanga te parce que Rihanna la tête troublante, petite azo déranger mokili. Hein? La tête troublante, honorable Zacharie Bababaswe, parce qu'en direct télévision, na sema ke ezo yinda, nde babaki na ça va yinda, Rihanna azo ningisa mokili. Non, ke mosika mosika te, babi si honorable, parce que so mona nga, bino beto nyonso honorable, bomoni nga, bomona bino moko kaka. Ah, babi Rihanna la tête troublante, osepesa bino. Ya boye vraiment soki napesi te, babi so direct télévision apesi te, bozwa wapi? Bata ya boye acoustique. Babi donc 20 minutes nde, oh, c'est honorable Zacharie Bababaswe, bomona nga émission na bino Poto sima ndako. Tolobela bomona, bato ba misa kala balukaka bango na Kin bamonana lisusu te. Na direct télévision. Poto sima ndako, na omemela bino bango. Oh, ba vieux nani, ba bokasa bakufa, oh, ba nani bakufa te, donc na direct télévision, na omemela bino masolo ya kitoko. Donc, masolo echanger. Bota est-ce que télé nde ekomi goût? Omoni télé ekomi goût. Télé ezalaki mwa triste. Na miso na mbe télé ekomi goût. Chez honorable Zacharie Bababaswe. Mingi mingi oloba te, pas trop de polémique. Babi na chez direct télévision, honorable Zacharie Bababaswe. Allez, bozwa ba jour na biso. Allez. Eloko nini esilaka te, mvula Noé kutu ebetaka mpe ekomaka na suka. Merci ndenge bozalaki na plaisir ya kolanda journal oyo nayebisaki bino bokoshole poto epa la fraîcheur. Bomoni boshole poto? Mpo biso erataka te. Bino batembe tembe, botika tembe. Ka ntembe, ka ntembe. Ha, mokili atikalaka mokili. Ekelamu mpe atikalaka ekelamu. Eyoko, eyoko te. Kasi ye ya ti. Oye ya te. Josué Osomba, non, tetela ke mafumbe. Est-ce que oyebi ke yo nde mwana suka batetela? Sepelisa public.